khutbah, lupa bersalawat, batal khutbah, batal salat Jumat, berubah menjadi salat zuhur. Maka jamaah wajib mengingatkan khatib, mohon maaf lupa bersalawat. Khatib jangan marah, jangan tersinggung, ulangi saja rukunnya. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha usikum wa nafsi bitaqullah. Allahumma firil muslimina wal muslimat. Pergi ke kampung, ke hutan, ada masjid tengah kampung, rupanya tak ada khatib. Apa kata pengurusi masjid? Mohon maaf, kerana khatib kita demam, batuk, sakit perut, kita sembahyang zuhur hari ini. Maka pemuda belia dari Kucing, Sarawak naik, saya jadi khatib, naik ke atas. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha usikum wa nafsi bitaqullah. Allahumma firil muslimina wal muslimat. Duduk. Sebab khutbah 2 kali, tegak lagi, ulang balik, turun. Kenapa khutbah engkau pendek betul? Daripada tak khutbah sama sekali. Lelaki wajib menghafal 5 rukun khutbah. Supaya apa? Supaya jangan sampai orang tak jadi sembahyang Jumat sebab tak ada khatib. Begitulah Allah Subhanahu wa taala memuliakan dia. Imam sembahyang, at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Terlupa assalamualaikum warahmatullahi batal. Sebab apa? Lupa menyebut Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dalam mazhab Syafi'i, lupa berselawat batal sembahyang. Berdoa, lupa menyebutkan selawat, tak diterima doa. Tadi baca doa kunut tak ada selawat. Selawat dalam doa kunut bukan dipangkal, doa biasa di awal. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Dalam doa kunut tak ada, terus saja Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait. Bila berselawat di akhir last sekali, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Allahu akbar. Yang 5 jahar, yang baki sir. Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma atait wa qina bi rahmatika syarra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alaik wa innahu la yadhillu man walait wa la yu'izzu man adait tabarak rabbana wa ta'ala falakal hamdu ala ma qadait astaghfiruka wa atubu ilaik. Selawat dia kuatkan balik. Cuba tengok imam kita tadi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Kenapa yang 5 ni jahar? Sebab dia doa. Kenapa yang 5 tersir? Sebab dia puji-pujian kepada Allah, kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi pada salawat dijaharkan balik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Jarak kita dengan Nabi 9.000 km. Dari Sarawak, Kucing ke kota Madinah 9.000 km lebih kurang. Siapa yang tak percaya, ukur sendiri. Jarak kita dengan Nabi 1445 tahun. Sekarang dah masuk Rabiul Awal 1445. Tapi kita boleh menjadi orang yang paling dekat dengan Nabi. Sebab apa? Aqrabu majlisan. Orang yang paling dekat majlisnya adalah aksaruhum salatan. Orang yang paling banyak salawatnya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita bukan Abu Bakar, kita bukan Umar, kita bukan Utsman, kita bukan Ali, tapi kita boleh duduk dekat dengan Nabi. Sebab apa? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mereka dulu datang berbondong-bondong mendekat dengan Nabi. Kita tak boleh dekat sebab jarak kita yang jauh. Ada sekarang pemuda belia, Allah tak adil Ustaz Abdul Somad. Kenapa saya hidup di akhir zaman banyak fitnah 2023 1445? Kenapa saya tak hidup zaman Nabi? Kalau saya hidup zaman Nabi, saya boleh dekat dengan Nabi. Orang yang macam awak ni kalau hidup zaman Nabi bukan dekat dengan Nabi, dekat dengan Abu Lahab dan Abu Jahal. Orang yang cintakan Nabi walaupun jauh tempatnya, jauh masanya. Kita bukan orang Arab, kita tak ada nasab, tapi kita dekat dengan Nabi dengan satu cara, dengan mengucapkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nabi kamu lemah, Nabi kamu lemah, dia minta doa kepada umatnya. Ini bagi orang yang tak faham. Nabi tidak pernah minta doa kita. Allah bagi apapun untuk dia. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Apa yang engkau mahu Allah bagi. Tidak ada surga kalau tak ada Nabi Muhammad. Tak ada dunia kalau tak ada Nabi Muhammad. Tak ada alam
alam semesta kalau tak ada Nabi Muhammad. Dia tak perlu selawat kita, dia tak perlu apa-apa dari kita. Jadi kalau ada orang mengatakan Nabi kamu tu perlu selawat dari kamu, dia tak perlu selawat kita. Kita berselawat untuk dia, kita berselawat kepada dia. Dia tak berhajat kepada selawat kita, kita yang berhajat dengan dia. Kalau kita katakan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad sekali, maka 10 dosa kita diampunkan, 10 derajat kita dinaikkan, 10 kali Allah membagi kebaikan-kebaikan untuk kita. Kalau nak tengok orang yang lebih tinggi derajatnya daripada ustaz, pergilah datang ke Kuching, Sarawak, datang ke Masjid Ikhwanul Islam. Inilah orang yang berselawat lebih tinggi daripada ustaz. Ini puan-puan yang ada di masjid. Ini orang-orang yang suka berselawat. Naikkan Allah derajatnya. Dengan apa? Dengan berselawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Apa tanda cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kalau cinta biasanya menjaga apa yang dia tinggalkan. Seorang nenek tua memegang sapu tangan kain yang sudah mula lapuk, warnanya pun sudah tak elok, tak cantik lagi. Cucunya berkata, apalah nenek pegang ini kain ni, banyak berjual di pasar, di kedai. Kata dia, bukan masalah kainnya, tapi masalah siapa yang memberikannya. Yang memberikannya adalah atuk engkau dulu. Jadi bukan ditengok itu. Begitu juga dengan kita. Apa yang ditinggalkan Nabi? Nabi tak ada meninggalkan kerusi emas, Nabi tak ada meninggalkan emas dan perak, dirham. Nabi tak ada. Yang ditinggalkan Nabi apa? Nih yang ditinggalkan Nabi, masjid. Selama kita menjaga peninggalan Nabi, warisan Nabi, masjid, maka insya Allah kalau masjid itu sudah seperti sembahyang Jumat, sembahyang subuhnya macam sembahyang Jumat, insya Allah tak lama lagi Palestina akan merdeka dari penjajah Israel, insya Allah. Amin. Ada juga dari surau musola masjid yang lain. Maka kita berusaha untuk meramal anak kita, belia-belia. Saya bangga sekali di Kuching, di Sarawak, keluar dari Masjid Negara, pemuda-pemuda malam tadi, pemuda-pemuda. Kalau di masjid banyak budak pemuda, yakin 20, 30, 50 tahun akan datang, masjid kita tetap ramai dengan jamaah. Ustaz Samad, Masjid Negara itu di bawah tu ada tahfiznya. Ini yang penting, tahfiz budak-budak. Budak-budak tahfiz tadika, budak kecil 4 tahun, 5 tahun menghafaz Quran, bukan tengok baca Quran. Mereka menghafaz Quran, mendengar guru bacakan Quran. Ar-Rahman, dia tak ada tengok, dia tak boleh baca, dia dengar saja. Ar-Rahman, Allamal Quran, Allamal Quran, Khalaqal Insan, Allamahul Bayan. Dia boleh menghafaz Quran bukan dengan membaca tapi mendengar. Inilah metode yang dipakai Nabi Muhammad SAW. Nabi tak boleh baca. Nabi Muhammad mana boleh baca? Dia tak baca. Kenapa dia hafaz Quran? Dia mendengar dari Jibril. Sahabat mendengar dari Nabi, tabi'in mendengar dari sahabat, sampailah ke guru mengaji. Kita mendengar dari gurunya, kita pun mendengar dari guru. Membaca Quran mesti berguru. Kalau memang betul cinta pada Nabi, sayangi apa yang ditinggalkan Nabi. Apa yang ditinggalkan Nabi? Masjid. Apa yang ditinggalkan Nabi? Quran. Maka sayang pada Nabi, sayang pada Quran. Di masjid baca Quran, di rumah baca Quran. Wa idza quri'al Quran, kalau Quran dibacakan fastami'u lahu, dengar baik-baik. Wa ansitu, diam. La'allakum turhamun, turun rahmat. Dibacakan Quran di masjid, turun rahmat. Dibacakan Quran di kamar bilik, turun rahmat. Dibacakan Quran di rumah, turun rahmat. Sekarang banyak orang memuliakan Quran dengan menjadikan Quran sebagai mahar nikah. Aku nikahkan engkau dengan anakku dengan mahar Al-Quran, tak pernah dibuka sampai mati tunai. Sayang kepada Quran, dibeli kain sutra hijau cantik, dimasukkan Quran di dalam, dilipat, dimasukkan ke dalam peti dari kayu jati yang berukir indah cantik. Selepas itu dimasukkan dalam lemari, diletakkan di bilik tamu. Semua tamu yang datang menengok terkagum macam menengok kucing Anggora. Apa ni? Inilah Quran mahar pernikahan kami dulu tahun 80. Pernah dibaca? Tidak. Bukan berarti nikahnya tak sah. Kalau cerita sah tak sah. Tapi yang ada dalam hadis adalah bahwa lelaki membacakan Quran. Masa Nabi bagi tazkirah, tegak seorang lelaki.
Masa Nabi sedang bagi tazkirah tu, tiba saja tegak seorang perempuan. Apa kata dia? Inni wahabtu laka nafsi. Saya bagikan diri saya ini untuk engkau ya Rasulullah. Nabi diam. Nabi terus saja bagi tazkirah, no comment. Lepas itu tegak seorang lelaki. Ya Rasulullah, kata lelaki, kalau engkau tak mahu dengan dia, untuk aku sajalah. Saya alhamdulillah sampai sekarang belum ada pernah perempuan tegak cakap macam itu lagi. Andai ada, saya suruh seorang pemuda tegak berdiri, tolong kau selamatkan dia. Aku sebenarnya selamatkan, tapi aku takut dengan bini aku di rumah. Kata Nabi, engkau mahu dengan dia? Iya. Iltamis, pergi balik ke rumah. Iltamis pada khataman min hadidin. Cari cincin dari besi. Cincin paling murah bukan perak. Emas tak boleh bagi lelaki. Perak mahal. Dari besi, pergi cari. Dia cari-cari di rumah cincin besi, dia balik. Tak ada ya Rasulullah. Kata Rasulullah, ada tak yang lain yang boleh jadi mahar? Dia cari-cari di rumah, ada ya Rasulullah, ada kain. Kain jadi mahar? Iya. Kain kau berapa? 1. Nanti kalau dipakai bini kau pakai apa? Dia pun terdiam. Lama-lama dia malu, dia pergi. Masa dia berbalik pergi tu, Nabi tak sampai hati, Nabi panggil dia. Tahan, sini kejap, kata Nabi. Hal ma'aka minal Quran? Engkau ada hafal Quran? Kata dia, suratu kaza wa suratu kaza wa suratu kaza. Saya ada hafal, tapi tak semua pula ya Rasulullah. Adalah surah ini, surah ini, surah ini. Di majlis itu Nabi nikahkan dia. Itu sunnah menikahkan di majlis. Zawwajtukaha bima ma'aka minal Quran. Aku nikahkan engkau dengan dia dengan mengajarkan Al-Quran. Itulah yang paling elok. Mudah-mudahan pemuda-pemuda kita dinikahkan dengan mahar mengajarkan Al-Quran, insyaAllah. Amin. Pemuda-pemuda, kalian mesti terima kasih ke saya sebab saya dah turunkan mahar kalian. Sekarang banyak orang tak nikah sebab mahar mahal. Maka mahar. Kenapa mahar ni mahal? Sebab tazkirah Ustaz Somad kami dengar di YouTube. Kata Ustaz Abdul Somad, Nabi menikah dengan Khadijah, umurnya 25 tahun. Khadijah umur 40 tahun. Maharnya Ishruna Bakarah, 20 ekor onta. 20 ekor onta, satu onta mahal 20 ekor. Itulah yang menyebabkan mahar Ustaz Somad mahal, mahar gara sebab tazkirah Ustaz Abdul Somad. Jangan dengar tazkirah yang itu saja. Dengar juga tazkirah yang di Masjid Ikhwanul Islam Kucing Sarawak. Di situ ada saya turunkan harga mahar. Siapa perempuan yang paling baik? Aqalluha mahran. Perempuan yang paling baik adalah perempuan yang rendah maharnya. Sebab apa? Sebab cinta kepada Nabi SAW dengan mengajarkan Quran. Seorang suami malam sembahyang tahajud membacakan Quran. Dari maghrib ke isyak dia panggil anaknya, sini baca Quran. Sini anak nombor 2 baca Quran. Sini isteri orang rumah baca Quran. Kamu baca Quran? Dah baca satu muka surat. Kamu baca Quran? Dah, isteri baca Quran. Baca. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Apa ni? Dari kita mula nikah Yasin sampai anak 2 Yasin. Ini persiapan untuk abang. Okeylah, dia bacakan Yasin. Bila dah sampai, rupanya anak dengan isteri ni selepas mereka baca, mereka pun cakap balik, kami dah baca ayah, kami dah baca bang, sekarang kami nak dengar pula macam mana abang baca Quran. Kata dia, sebenarnya saya nak baca, tapi waktu isyak dah masuk, pergi balik, saya kebelit suara. Itu caranya kalau kita belum pandai baca Quran. Jangan sampai tak belajar sebab usia dah lanjut. Sebab dalam Islam tak ada had batas limit usia. Minal mahdi ilal lahdi, dari buayan hinggalah ke liang lahat, tetap tak ada. Orang Islam ni belajar sampai sakit, sampai hospital, sampai ICU tetap belajar. Laqinu mautakum, talqinkan ke telinga sebelah kanan orang yang nak mati. La ilaha illallah. Apa maknanya? Belajar. Tidak ada had batasan dalam belajar Islam. Sampai masuk ke kubur masih tetap ada talqin. Talqin 2. Talqin sebelum mati waktu sakit, talqin selepas mati. Dua-duanya sunnah baik. Talqin sebelum mati hadisnya sahih. Laqinu mautakum, talqinkan orang yang nak mati di antara kamu. Talqin tentang setelah mati. Riwayat Imam Abu Barzah Al-Aslami, sahabat Nabi. Hadisnya kata Imam Ibn Hajar Al-Asqalani hadisun hasan. Kalau dah tak ada lagi dibuat orang, tetap buat. Saya kalau ada kawan jamaah meninggal, saya datang, saya bacakan talqin.
Almarhumah mak saya membacakan talqin di atas kubur. Bagi yang meninggal itu doa untuk mereka, bagi yang hidup itu pelajaran bagi mereka. Selama ini dia tak pernah dengar khutbah, tak pernah dengar tazkirah, tapi bila kita bacakan talqin di kubur, maka itu saat hati lembut, masuklah kaji. Bila datang malaikat mungkar nakir kepadamu, man rabbuka, katakan Allah, man nabiyuka, katakan Muhammad SAW, ma qiblatuka, katakan Ka'bah, man ikhwanuka, katakan orang beriman, orang muslim, orang mukmin, man imamuka, katakan Quran. Itu semua adalah pelajaran. Apa tanda cinta kepada Nabi? Berselawat. Apa tanda cinta kepada Nabi? Menjaga yang ditinggalkan Nabi, masjid, Quran, sunnah Nabi. Yang ketiga, last sekali, ketiga. Apa tanda cinta kepada Nabi? Cinta kepada Nabi adalah rela, ridha, berkorban. Apa yang kita korbankan untuk Nabi? Khalid bin Walid, setiap jengkal